Good evening, my dear brothers and sisters in Christ. We now begin our Triduum in honor of Our Lady of Lourdes. Sing, Immaculate Mother, we come at thy call, and lower thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our Mother, the Church upon earth, and bless, sweetest Lady, the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. In that solemn moment, our Mother be high, as children of Mary, I'll teach to die. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Act of contrition all together. O my God, I have sinned. I am sorry. Forgive me. I disobey you and hurt others. I know you love me, and I want to love you more with Jesus' help. I will try to make up for my sins and stay away from what leads me to sin. Opening prayer. Heavenly Father, through the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, you prepare a worthy mother for your Son, Jesus Christ. Now, as we recall the apparitions of Mary and Lourdes, may we be granted cure of health, of mind and body, through the same Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Prayer for this day. O Virgin Mary, most powerful, teach us how to ask from your Son Jesus the things we stand so much in need of in this Triduum. Grant that through your intercession, our Lord will hear our petitions, and that we may obtain the favor we ask of thee. Amen. In silence, please mention your petition. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Please all rise for the concluding prayer and blessing. Immaculate Lady and our Mother, by the love you show to the world, deigning to appear in a rustic grotto in Lourdes, to teach the young and happy Bernadette, we beseech you to grant us a share in the same great joy. And as you, O Lady, cause a rich spring crystal and health-giving water to gush forth and obtain the pure divine Son, may pour upon our soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things, and to cleanse our sinful heart, so that we may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. May the divine assistance remain with us always. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. We now sing Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Pasibayo po maya pabengi ki ako yungan. Kaniting banal kapag masusyan, iabetala po karing kay katamong panalangin, ding makatuking kayadonan. Paraking kapasalamatan, daring pamilya ng Cesar at Lorna David, i Ermelita Cabalia, ating pamilya ng si Sardas at Luz Medina. Paraking kay Baitan dari Mildred Ann Senya Bondok at Alfredo Sichon. Paraking special intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Maricris Paldeng, Annie Razon, pamilya ng Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D., Catherine Paldeng, Trina Yazon, Daryl Francis Sanchez, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Catherine Paldeng, Jessevi Tamin, Evelyn Candelaria, Caroline Gimotea, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, pamilya ng Michael at Nida Orquico, Marie Chris Paldeng. Paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondok, Roma Shane Bondok, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carmelita Tiglao, Pines Mendoza, Flor Matias, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, Lynette Miranda, at din sablang kapatad tang masakit. At paraking alangangang kapainuan daring kapatad tamong Mea Ngubie, Dinorma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Diliwang, Florentina Carreon, Francisca Manahan, Amado Esguera, Jaime Ramos, Bonifacia de Mesa, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang ala ng makaganakapo Karela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kay katamo, laban king COVID-19. Para king malagawang kapaldanan daring kapatad tamong miyapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwada, ring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kay katamong eganaganang frontliners.
Kalabu mo, O Birhen ng Kristo, pangaintuliran mo ing tanggap kang korona ning Ginoo, ing korona ning alanggang pangabirhen. Alleluia. Anting bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ng ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng Ginoo mong Jesucristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, manatili asanang parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Kakaluguran ni mapilo ka Santa Iglesia pagmasusya ng ngeni, ing kapiesta ng kapigaganakan kang Santa Josefina Bakita metong abirhen. Kingmit mong kapakumbaban ka nakantalang ngeni at sisyan ding sablata mong kasalanan at aduan tamo king ginuing kayang kapatawaran. Iyag kastaya po ngening miyag nanagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at niyayalawang kakulangan. Ulinitay panikapuko kang Santa Maria Kapilan Mandirhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko King Diyos, aginutam. Ing Diyos, sa mayupayang tuto, pakaluluan na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. manalangin tamo. O Diyos sa ibami, tinayid me Santa Josefina Bakita, ibat king makalunos a pangayalipan, papunta king dignidad ning pangayanak mo, at ning meto nga esposa ng Kristo. Ipaniga pumiking kapamilatan ng alimbawa na, parati misa nang ipakit ing lugod kang Jesukristong, ing lugod kang Jesukristong makapako king krus, manatiling matatag king lugod, at makasadyang parating pakit pamakirame. Itingan po adon may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. King kamumulan, lelanganin ning Diyos ing banwat yato. Alaya pang kamasalesen ing yato. Tatakpanin ing dalumdum ing kalalaman kabang Ethiopia ing tutong masikanangin babo na ning danuman. Nga na ning Diyos, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Diyos, king mayap ing sala. Kay bat, kewani na ning Diyos ing sala, king dalungdum. Inaos na ing aldo ning Diyos ing sala, at ing dalungdum naman, inaos na ing bengi. Miras ing bengi, at binatang ing abak. Ita, iya ing mumunang aldo. Kay bat nga ning Diyos, mika ating maragul asuklob, pilitan daring danuman, ban pikawan yan ing danuman, at iti ing milyari. Lelanganin ning Diyos ing suklob, at kewani naniti ing danum, babo na ning suklob ing danum lalam na. Inaos ning banwa ning Diyos ing suklob. Miras ing bengi, at dinatanging abak, iti iya ing kadwang aldo. Kay bat nga na ning Diyos, mitipon ing danum lalam ning banwa, king metong alugal, banlunto ing malanging gabun, at iti ing milyari. Inaos ning yato ning Diyos ing gabun, at ing danum amitipon, inaos ning dayat malat. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Kanita nga na ning Diyos, paltoyang miyayaliwang tanaman ing yato, balang uring tanaman ami kakabini,
at balang uring tanaman amamong aking yato, amakibutol kilog. At iti ing milyari. Pepalto ning yato ring miyayaliwang uring tanaman, amamong ang ating butol kilog. Igit na ning Diyos, king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti iya ing katlong aldo. Kaybat nga na ning Diyos, miga ating sala babuan ning banwa, banwi kawani ya ing aldo king bengi. Maging tandala ka ring panahon apakatuldo, ampon ka ring aldo at banwa. At magsilbilang sulu king siklubana ning banwa, ban as lagande ing yato. At iti ing milyari. Lelangana lang ning Diyos ning adwang mga ragul asulu, sunlagya ing maragul kareti, kabangaldo, at sunlagya ing malati na ing bengi. Lelangana lang naman deng batuin. Binili na lang ning Diyos king sikluban ning banwa, banas lagande ing yato, bansunlag ning aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalungdum. Ikit ning Diyos king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti iya ing kapat aaldo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan, ulitan tayo po. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. O Ginoo ka na akong Diyos, ing degulan mo emunano. Makayumalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan. Matatag ning binili ing yato, king kayang katatalakaran, at eya mugun kapilanman. King dayat malat karime belabalan, at ding bundok, lumbugla king danum. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan. Payagusan mo ring sibol karing lambak, banmagos pilatan daring bundok, karin dutong lelera, ring ayop manyalela, at magpasyok lapa. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan. O Ginoo ring kekang lelangan, ela mabilang-bilang, king mitmong kabyasnan, kekalangan lelangan. Mitmuya ing yato karing kekang lelangan, purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Alleluia. Mipaligaya niya sa ing Ginoo, king sabla ng lelangan. Talakad tapupan parangalan ng maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Itamongan po. Purian me ing Ginoo o Jerusalem, tutubod ne ing kaya kayong amano, king yato. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus ading kayang alagad inyang may kadalakit nala king dagat-dagatan sinadsad la Genesaret at tinalire karining bangkara. Inyang lalakwan dane ing bangka, akilala rin agad ding tao Jesus. Inya pe malitara karing tao karing balen ang makapadurot. At tataluki dalakeya ring may kabalita ding karelang masakit, nuya paman ka rin. Nuyaman munta karing balen, syudad o baryo, bibili dalaring tao ding karelang masakit karing plaza. At aduan da keya, ing paintuluta na lasana ang yang, makatagkil muman king lilip ng imalan. Kinayap la,
ring sablang me katagkel kang Jesus. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kekatang galigtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pabingi po kaya kayong ang sabla. Maya pabengi po amon. Ninuman ning ing magalinlangan, ninuman ning alang kapikakunwan, kaya mipagkalub ing kapagnasan. Ninuman ing alang pamagalinlangan at alang kapikakunwan, kamtana ing kayang pamitan, kamtana ing kayang kapagnasan. Alaya pong kayaliwa itiking sakit mo naman, ninuman ing alang pamagalinlangan, kamtana ing ganap akapaldanan. Ninuman ing alang kapikakunwan, kamtana ing ganap apangayulo pinaman o pamipakayap pinaman. Iti po baloyo yung malino masalang akakit ko karing dakalataong tataluki king Ginoong Jesus agpang namo rin po king kekatamong mipasyag a ebanghelyo. Apansinan nyo po king pamamasa tamo, nuyaman munta ing Ginoo, tatalokyan de kanu ring dakalataho. Nuyaman munta, kaya benoring alagad na, siguradong ding tao, talokyan de, nuya pa man munta. Nuya man munta, bakit? Ban payulula, ban kumayap la, ban king sakit panamdaman da, mipaldan la. Panapanalokyan de, dudumugan de, uling kaya, bisalang palawe. Bali po, meto nga makabilib kareting dakalataw, ya pinitang alalang pamagalinlangan. Ne po, king pamagkapilit dang milapit la kang Jesus, lalong-lalo na, king nanumang sakit a panamdaman da, o reting masakit, at taong lalapit da kaya. Balo da kasi king asaw panoning Gino. Balo da po kasi, panwalan da kasi, king ingino ayulo na la. King kapamilatanan ng Ginoong Jesus, mipaldan la. Kumayap la, reting tao. At nepuking kasanting, at neking kasampat, ingamanong mitunggen, king kapupusan na ning mipas sa ebanghelyo, bayo yung mapupos at niya sinabi, at agkildeman mo sana kanu, ing kayang imalan, akwada ng mipaldan. Kalala makasalpantayanan karela, what a display of deep faith. You know, sometimes, we don't get what we wish from Jesus because we doubt. Tutupuida. Nang kay daratang king dieta mo, king sarili tamo, itang mikakunuta mo, magalinlangan tamo. Nung bisa kang misaupan, pero ala na ka man palang kasalpantayanan, adatang ke kakaniting kapikakunwan. Nung bisa kang mipaldan, nung bisa kang mayulupi naman, nung bisa kang kumayap pinaman, pero ala na ka man kasalpantayanan at tutukang magalinlangan. Bigla kayo pungaga ka, ing meto nga matwaking dati kong parokya, halos magot 80 ni edad iting matwa. Masakit ya. Pepayahos na ako kano, dati ya pong sisimba. Ne po, may hospital, yakalwal na king hospital, pepayahos na ako, karing pamilya na ban kanita, apasyalan ke, king balera at alanyan ke. Iting matwa. So, pisyalan ke, binisitan ke, karela. Inyarugong kayakit na kanako, niting matwa, at neking tula. Ay, among, dakal pong salamat king apong Ginoo, mipalda na ako kanyan, uling lanyan mo na ako. Nga na. Ay, among, dakal salamat king Diyos. Binisitan mo ko, lanyan mo ko, mipalda na ako. Nga na po. So, linyan ke, ing matwa. Kay ba't kayo pong linyan ing matwa? May kipagkwentuhan ko pa mo't pinabilinan ke. Nga ko, apo, ang yangi kami po, ikami nganding pamilya mo, pangadira ka, burida ka nga saupan, nung ika naman, mo sa saupaning kay kang sarili, ban kumayap ka, ban mipaldan ka, alaki nga karapat kanita. Nung bisa kang kumayap ka, sopan me ing sarili mo, na mipaldan ka. Ang yang dakal na ring taong manalangin ke ka, nung may naneman ing lub mo, nung mo naman susopan ing sarili mo, ae ka, numano.
Nako po, opo, among dakal pong salamat, melan niya, nako po, kumayap na ako po kanyan. Nga na po. Kutang kumo po kay kayo. Are you suffering from any form of sickness right now? Well, pray to Jesus and ask Him to heal you. And ask our Blessed Mother also to intercede for us. Iyang mamilatan kay katamo, ban kanita itang nanumang kapikakunwan, nanuman itang kapagnasan, nanuman itang sakit a panamdaman, ilapit na katamo king anak na at iti ipagkalubne kay katamo. Kapag nasana po ni nga pong Ginoo, king mayulo tamo. Kapag nasana po ni nga pong Ginoo, ingitamongan, mipaldantangan. Inya, kaya sana maniwala at magtiwala ka. Kaya, talagad ka nga po. Ngayon gaganakan tayo, Santa Josefina Bakhita, ing patulunan daring alipan, manalangin tamo, maning katimawan at ustisya na ning Diyos, miyabiyaya karing sablang daw. Karing balang kayo doanan, ngayongan pong maniga po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Banding pamuntok ning banala kapulungan, kawangis ng Santa Josefina, maging matapang talang talapasyag, ning kalayan at ustisya, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ipanalangin tala ring biktima ning pamanalipan, lalo na ring anak kamalati, ban miyabiya karelaing kagalangan, antimong kalupang tao at anak ning Diyos, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ipanalangin tala ring magobra, para king dignidad at dangalan, antimong tao, retang may wala katimawan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Manalangin tamo, banlubusan ng magwakas ing diskriminasyon, lalo na ing diskriminasyon laban ka ring anak, ban makapibiyebyelang lubusan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ipanalangin tala ring mabanding bansa, ban maging maganakala kimpa magsuporta karing bansa, nungnukanin ding tao, mabibiyela king kakaluluan, at ulinita maging sagulilang gawan alipan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ipanalangin tala ring hanggang meyang ubi, ulining pamanalipan da ring aliwa, bantamasanda na ingalanganggang kapainawan kayabi ng Kristo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin deting makatuking kayadonan. Para po king kapasalamatan daring familia ng Cesar at Lorna David, Ermelita Cabalya, at ing familia ng Sardas at Luz Medina. Para king kay baitan dari Mildred Ann Senya Bondok at Alfredo Sichon. Para king special intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Rachel Antolentino, Maribel Mandela, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Cris Paldeng, Ani Razon, familia ng Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D, Catherine Paldeng, Trina Yazon, Daryl Francis Sanchez, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Catherine Paldeng, Jessie B. Tamin, Evelyn Candelaria, Caroline Gimotea, familia ng Derek at Flor Sanchez, familia ng Michael at Nida Urquico, at para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondok, Romashine Bondok, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carmelita Tiglao, Pines Mendoza, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, Flor Matias, Lynette Miranda,
at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alananggang kapainawan na rin kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carrion, Francisca Manahan, Amado Esguera, Jaime Ramos, Bonifacio de Mesa, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detangala ng makaganakapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O malugod a Diyos, mapakumbabaming panalangin keka, king ding kapatad ming magkakasakit, paulining pamanalipan at diskriminasyon, miyabye ka rin dignidad, kagalangan, katimawan, hustisya at kapayapan na pangaintuliran da, antimong kaparang tao at anak na ning Diyos. Itingan po aduan miking kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. May puri ka ginong Diyos, na meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tingga may ting tinape yung pangmikeka. Tinape ang bunganing kapun at pipagalaning tao para kay kami, magawang tinape ning biye. May puri ang Diyos, kapilanman. May puri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tingga may ting alak ay ang pangmikeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalaning tao para kay kami, magawang inumana ning kaladwa. May puri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, harapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning ginuiting daon karing gamat mo. Ki kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ginungening papasyag mila, ring makapagmulalang bagye, gewa mo king Nuan na Birhen, ing Santa Josefina Bakita, mapakumbabaming ipanigapu king kamalan mo, nung makanano ring merito na meging kalugod-lugod lakeka, makanyan mo naman sana, ing masampat ming kasuyuan, mayakit siyang katanggap-tanggap parapan mo. Itingan po aduan miking kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing ginumanatili yake kayo, At kaya kaanti mo rin, iyat nayo ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing purian ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man, o ipa Diyos sa malugod ampon maganaka. Ngening aldong iti parangalan mila, ring banal amita gulaling karing biyera kang Kristo, para king kayarianing banwa. E munanong lugod ing pepakit mo ke kami, ngening ausan meng miyuman ing ketawan, kanitang minuna ning kayalan malit at kabanalan, at kukumbiran mo kaming takmana, keti paman king yato karing kalam ning bayong yatong datang. Ngeni, kagum ding banal at sablang anghel, pupurian da ka alananga, at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuyang banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan.
Tunay ka pinbanal o ibay kay panibataning sablang kabanalan o linita pagparalampume. Ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayo yami daon ko sang lub king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karinggaying disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay badning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. At binyaning kalis karinggaying disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minom ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Banketa may patawaran na rin kasalanan dapta niyo iti, bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Ginoo, pamilataning kekang krus at pamanyubling mebi, ligtas mo kami. Ika intalag pagligtas na ningyato. Inyangin igaganakan miyo ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang mi sulu-sulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting metong, ning banali Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatuban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, Ipasiano yung kay kaming obispo, emerito at ding sablang pari. Ganakan miya naman yung anak mong inorma, ay naus mong meko na ketiking yato. Antining king binyag meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapadad ming bepay naon at manenayang subling miye, ading sablang meyang unabye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen indo ning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang malugod, at tapat ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at Santa Josefina Bakita, at inupad king malmong kaburian, king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngini po, manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo, Ninggino, ipami at chubanwa, misamban yaing lagyo mo, datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ketisu, lipantiban, luami pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi, king Aldo, ibie mo ke kami, king Aldo ngeni,
ampoy patawad mo ke kami, ring salami ke ka, anding pa mamatawad mi, karing mi kasala ke kami, makaemu ke paisawol king tukso, nunay kabusking maro. Ikabos mo kami yung ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasaupaning kay kang pakalulo, parati keng mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang mani na kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngening may kakametong tamo, king kapayapan. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yatong, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yatong, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yatong, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ngayon ginuta mga Kristo, ing ginu ning kapaldanan, yung kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Metong mong bagay nga adwan ko king Ginoo, oy ni mo yung pagdulapan ko, ing manuknangan ko king balening Ginoo, kaya kaban dingal doning biya ko. Alleluia.
Panalangin tamo. O Ginoo, a Diyos mi, ibayo na sana niting Eukaristiya, ing sika naning katawan ng punpilubluban mi. Manatili kami sanang malapit keka, kawangis ng Santa Josefina Bakita, king kapamilataning pamananggap mi karing biyemi, king metong adake king kasakita ng Jesucristo, ang mabibiye at magari kambemo, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Siklot pa po. Ing oratio imperata, laban king pamaglaganap ng COVID-19, manalangin damo. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pame, lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan me. Aduan mi keka, ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami, at may kamate na karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat may kay kaming makayulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ngan tabayanan mo la, ring taong mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at inggawan da iti, makasalikot at bukod bong para king kapakanan daring memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit me, ban mapupos na iting pandemya king bansami at king mabilog ayato. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabusalan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagolaling daring sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula pa po rin, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapay nawan, detang meya ngunabye. Pagkalam mo kay kami, ing grasya mo kareting masakit a panawon, ban magubra kaming miyabe-yabe para king ikakayap daring sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananunasahan ng pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Genome. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hindu ning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kay kaking kakulangan me, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, indu ning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Josefina Bakita, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Inginu manatili yake kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, umena ko ngan geni king kapayapan ng Kristo. Salamat King Diyos.